ysgol hefo gwaith arferol. Mae pawb yn dawel tra bod y dawnswyr yn gysgu. Yna, mae'n rhaid iddyn nhw deffro sydd yn brwydr mawr i ran fwyaf o'r rhieni. Mae ras i'r bws ar fi'n dechrau hefo brecwast a gwisgo gyflym sef jazz. Mae'r dawnswyr a gweithwyr yn arddangos gwahanol fathau o ddawns, fel y 70au diwrnod dawnsio llinell a theatr cerdd. Mae ras o'r ysgol i fewn i wers dawns balau cynradd yn anwl gartref i wylio bach o corio Big Brother. I orffen y diwrnod, mae yna bach o lyrical cyn mynd yn ôl i gysgu. Gobeithio bod chi'n mwynhau'n dawns.